carpintero que predicaba sobre salvación y paz. Él andaba por el mar de Galilea con su gesto amoroso de hablar, mas aquel carpintero predicador comenzó a incomodar. Escucha, sus manos curaban ciegos y lisiados y sanaban corazones. Muchos pobres eran bien alimentados en las multiplicaciones. Los necesitados venían a sus pies esperando un milagro recibir, y con eso sus enemigos se levantaron y vinieron a oírle. De repente el carpintero aparece cargando una cruz por el camino. Ya no era un carpintero, era apenas un cordero abandonado. Aleluya. Del Calvario fue subiendo lentamente, derramando su sangre por el camino. Con sus pies y manos sangrando, Él estaba anunciando salvación. Aleluya. Amén. Jesús murió como un cordero, resucitó como un león. Fue un simple carpintero siendo autor de la creación. Él ahora es el Rey del universo y tiene fuego en sus manos. Amén. Y su nombre es soberano sobre cielo, tierra y mar. Él tiene autoridad, entra en cualquier lugar y sus enemigos paran para oír lo que Él quiere hablar. ¿Cuándo decimos amén? Amén. Cuando se alegran del Señor. Amén. Gloria a Dios. Jesús murió como un cordero, resucitó siendo león. Fue un simple carpintero siendo autor de la creación. Él ahora es el Rey del universo y tiene fuego en sus manos. Amén. Y su nombre es soberano sobre cielo, tierra y mar. Él tiene autoridad. Sí, Señor. Señor, amén.